bhuti ufuna uzohlala apha thina sondla wena sixakeke kangaka mka kwabe kugxothwa kwam ke oko ngamarawuti hayi wethu subahoya abanomona izohlala nathi jonga uzalala apha va xesisukhala ndiza kuchubela ipapayi ngokabani kanene wena ntombi ndingokwasibiye bhisho okay nina zinkomo yafrika jonga khandinantsike khandicholisa obulongo hayi makhulu ndiyabiza ezityeni yawa bobulongo hayi mandiqale ndichophe ndiphunge yho the kanti iphunxukile inyatha ebusuku kwaqala funeka siyoyikhangela before siyisenge. I'm about to taste some fresh morning tea made with buffalo milk. Hayi wethu iyafana kum manje upheka ntoni ndenza ushatini ntombi ngemandi ndawudibanisa nefish andanelanga manila fish mandiphinde ndiyolopa hayi kungxamisile xa sike sibamba amasele kunoba sibamba ifinji hayi wethu mandivasi manje akanqaba umakabhabhu masikhe siyomqoba yho akakhuthele bakasindi uchuboni noni ngcono ndiyotheza kunale nalizembe nina xabelani mna ndizawukhabe ndisikha amagqabi eebhokhwe zikamakhulu yho kuyasetyenzwa esilaleni iyo nqanwa makavutho kyala hayi wena gumede seburayithi jonga bure heyi mandiqale ndilayinisiso ungathi inkulu idemeshe sizawuyenza khandiblinde noba buphole ndibusele buqhuma bunjalo amarawuti avile uba besonwabile ebusuku ngudisemba ngoku afuna usijoyina. Do we let them join our crew or do we give them a taste of their own medicine? Join my Instagram close friends to find out. Link in bio. Only on The Poppy Show.